este carniceiro turco de buen corazón. Alimenta animales callejeros que aparecem em sua puerta. Los perritos agradecidos não podem contener sua emoção. Quando vem a seu amigo salir com la deliciosa comida. Muchas gracias, senhor, está riquíssimo. Pronto, las hermosas acciones llegaron. Atrajeron a más animalitos en situación de calle. Concha de su madre, todos los angelitos son bienvenidos. No importa si eres gatito o perrito. Siempre abra para ti un platito. Buenas tardes, senhor, me dá um pedacito. Por aí contiene uma gran variedade de los clientes mais fieles. Sem dúvida é o melhor pago es versus caritas iluminadas. Su tremenda bondade lhe atraído respeito e felicitações de miles de personas. E é o amor incondicional de seus clientes peluditos. Concha de sua madre. Es mi héroe.